Mwancho murigereria KISII FM Digital na kwariganiri na inde imeyechaniri yiga bona botambe ngo koretera ndi megano ya yaba minto bagwetera baratwerera ase barure retera nengoro kwa Purity Nyangweso na rero twatarire igase kinyirukia ragogo ward ya Mutonto Kitutu Chache North me county ya KISII ngo chiterekanyerana n'umugambi umukuru bwenseme yigo kurukunga Nicholas Okumu aratotebia nga umugano wa ino ruriga mwancho murigereria umugambi y'umukuru ni gari ngo muntu mugima gaiga kurinde gwikira boniga tabwati maguronsi ngo cyariko to umugano ye igabone togoswa gukiga igase nka yaye aratotebia nga neki akoreta gaikira ase ikere boniga mwancho murigereria KISII FM Digital eyo noro muchibo mugaka Nicholas Okumu ukabira umugambi bwensemo ya ikuruma na indibuna nateka gotebinga ngo cyari guto umugano ye nakiyekirete bakakabutura magura yonsi no ari gaiga ntagete ari introduce bwe ko munyene amanye gototebinga umugano wa ino ruriyo yiga nche koruko lita Nicholas Okumu araka uyo kabiro umugambi kuruma sublocation kurwa 1992 mpaka ngaki keyega mpaka 1996 ukore to bugambi bwawo mugaka Nicholas tumetingi kwa bere gokora iska na bere ngo nimbwate chayo bolemi nimbwate ka wo bolemi kenge gasiana ngokora niyo bolemi keronde kaga. Right na aso murigereria mwana gotebia umugaka Okumu na butuira maguru timanyiti neki ikirete mbako gacha kubuturwa amaguru ayega Yona ya chagete 2018 na ya aganta sini ka soko goro ka soko goro expand kaminyo kunya gitari kanyoro nimbato urwe sukali 1992 nimbato urwe sukali gocha lakini bona bwa garate kautako akaba kaba kanyare kananga ngoko wena urwe sukali mbuli kwala amini liyo tendri kubwana karo bwate ndikubwana karo bwate urwe sukali kero gotabari hoteli gacha sokuguru timanyeti kakengana naki ire timba kugacha kwenda nyagitari mutinyo yomo no na kana kutabere nkubwana nko arani dispensary kwa nyagitari lakini kwacha kubwana igoria ekwa umiete goseria chitibusa umiete giaje kautaga sinini all right okanda nyagitari kieye kana jeno KISII kana nyoro tindo jima kuweni unko arengo kagenda paka tenwik okay aiga tenwik no mbako eto bugweni ambata mete kura konya gusiri hoteli ndi bwene na barigeretio kugoro kubagantenga ngulko gwena wono gukubuturwa liba gokoira na mpaka KISII you better stay elinde obuturu kugoro utaramenta gutira ukigoro okay igo ba kubutura ka butenwe kimwaka kiyoyega that is 2018 October okay ko buturi timeti no gwatigarite tenwe kukabwenera gusegwira nete gusia ona na kulti one full week kaira na gusiga asoje kubwena na nyomba ga so murugio na kuna konkolia episaisi na konkolia first aid okay paka ngabwena kugoroku igo kuruga bu no gendrete biyo kuguruka bwena tuchitu gutwara mu Chandonde tindu gutwara mu Chandonde kwa na ba for 6 good months kana Nairobi aso konyoro kugoroku kwa artificial leg kubakoro ke prosthetic so kana koewa na konyengo tala sama tukayo spin kwa ndale ngosokano chisiko kwa ndale town kwa ndale non I was even Kitutu Chache North asengaf njenere to from Kitutu Chache North na for 5 years so na gotumio korokoma na kuligwa tuisho right igo naboko ogendrete ko gutumika bakangika ki timanyeti na kiwachite egaikira bako kuguru konde nende ukabuturwa ekero konde kwaika na ende karuna ekabe ukuminga nyoranga kuguru konde wachakire the same style muna kuligwa chagita kautaga ke achaka ngakikiaba nganyora go expand ngakike yaring that is 2021 22 2022 igono mwako yoeta October
nalia yanyarikanite igori yote nendiriga Chache nchereria lingu swago expand rorio ligaswago expand kaulia swago expand bona karo there is no alternative. I went to KISII korere around whatever nyitari kiwande kia kanaro mo doctor and fa and you go immediately to Songo nyagitari. I look for you a doctor ora kubuturu koro I na what intention yoko na 10 week lakini nkanyoranga nkondilia munyagitari kana ndigili munyagitari. I was admitted at Bosongo akambutura kero kwa ruche eri yota soko goroko konde gwate bana buri achete the same style time tingwa akagirite nende ko chekobuturu ya na ma de songo buturu ya okay kero chite kubuturu ga igabo Songo ne kya mangana kobereire ngwa chite ukabwena buya lakini wone kana I was almost go off ekiara where esbago tubuturu rokogoro got very cold Imonia gamsoa kare moni yansoa kanangeli family anga I was go off I was divided to breathe na sintuko yana kokoraki dokte jagantenga kumbe there is a problem bakanga kise konyala manyinga float area one side otherwise akanga malio nkatimuka okay igo kurwerio whatever last year mbuyande baka bona mbuyanga ndrete bona yaikire ngaki na bwene amaguru ngakibona njengoro kana kurusiko ga na rangiru munyagitari ku KISII bakire bampimire amaguru ndabe nko walk muno lebwensi ali artificial bado amangao ale mini ale amororo tali ali buna tali ali very ali ande very akungumisa wateba bakando bando sila mura ngosi ba magoro na walk muno lebwensi even without enyimbo igo unonyo rito bokonyi konyora magura yiga gose nchira kyotete gutumika kuyanyora bono enko saba abantu bamintu nganyo yanyari kala magura yakore 150,000 abere bono kero nata mwene kolya ba mintu bankonya tinda baikera buya kero ba onkonya bono ngache kanisa gankonya siringi 40,000 kabeke deposit kanisa ke PH motonto PH kabeke deposit so kurwa wono na chiri ko editana na koramo MCA mo ambione mo chumba one no yana temne korano lipiti kama na KISII misaropat na wagonte binga tokokonya kajiba chiratoke amagura yega wateba utete kone rugwiga imeye county ya KISII mbako yete gose negeka kingana na kibwente ko ne kikwanyorere chibese ikigonyora amaguru last week bante beti abeire tulete chibese wira magorao bona kabata tigan ndara myoka kujese ndara gose basani bankonya abangire ndara banyora right igo ichibese irengoga niti sofa irengoga wasangirire ndirengoga niti bona ndeketa 100,000 okay nabo kanite for I mean 110 ndeketa 110 yani kanite 40 okay nabo gukwana no murigirire ga KISII FM digital maseyemu omotebinga okugani kwa waye bunu mugaka Nicholas ngoruki okwegegoro yenganeje gwatweresire bona muno na resira mangana yayiga nataka abamintu muno mwajira senka yanega monyara kumbwate sia nya osini nyore sibese chitiarte 110,000 ile nya konyora magoro ina njembeke muno lebwensi nya gutara kya na temete gutara na bantu ruju muno mugambi na gutara gukia bona abire kukaransa isiko ntabwati nchara yo gutara yo kumukuru mwana guchisiko I'm always in a wheelchair in the house. Ona linga ndato kyani chole chi committee chiga seto gajo yuko na kwa advice abantu bamintu kyani muna nalengo mugambi ona na nyare ko korubule mebwane no kwa advice abantu na mugono na tene no na ba advice ngakiba ko mereme chai ngakiba ko tora mugondo ngakiba ko lema ebina nanje embe ntwaro mu boronge
umugaka Nicholas nabo nimaite emirimo yangu akagendereri konyoro tarabutura maguru kurubutura maguru uruchi ne kibumwa bwa bwachenjirie tofauti chalegete bube chalegete inkaranse sikolioka korwa onko boli gupake kanisa na osaba fa distance korwa pake kanisa ukano nko irune urparo amine wheelchair na ilana na so mwana yonko na chalegete kyalo tili kwana na abantu baminto na bagocha twagamba nabura kiri kitindi utara n'abantu na kubona abantu none biriro nanje tiko yanda abantu baminto kuba usiraga ko na rupole lakini yatiri ko yanda ko yonde nyomba lyoka asumuntu uraga nigo kobo konye bigabona gwatabana ugendrete kuri gichibeso onyora amagura ari artificial agokonyo nyari kugendera none mirubiri yawe yakira ritu kuna kugendera gokonya abantu ase community gaiga buno mugambi umukuru mugaka Nicholas umuntu uraga nigo kobo konye ne kyago konyora inamba yane yesimi igere 0728 567933 0728 567933 ngana yawo yo mweri guchase omurigiriri KISII FM digital neriri yigo mugambi na kirembu yamona sogo cha bwana semambe ya sogo cha komanyanga kina abere nko banyomba esese uri ko buturwa magoro na otema useni nyoro gokonywa wetera asemore elinde nyara ko ba konyora magoro ya artificial na nchentare bunonde bwensi bona kirembu yamona sogo ikenka yana negeni nyasana tokonye na tubwatisi elinde nyara konyora abantu abasamaria banyara gonkonya wetera asaba chumbe mu MCA no deputy governor no ne governor yitumisa simba na bagonkonya buyamono right ebebo ego mwanchu murigiriria onyage konyarika no mukonye umugambi uyigo mukoro akorije mireme miyage gase community kwene kinga ibintu ngogenderi gubire burungi konyarika no omukonye mobokonye ubu mwanchu murigiriria buna kwegura umugano yigabu mugaka Nicholas ukumu n'umungino yenere no ari gigantite aratotegia abira tatu ne kyamanganari gusangana bunagendrete kunya kumurindu mugako kumukuru abuturwa magura yiga na guca ne kibugima bubairite gaiga umungino ne kikurukwa asamali etangorukwa kare ni okumu timanyiti ne kyamangana kobereire ndoche umugaka na igitaka buturwa magoronsi abiri ndo toeresire naye kwabiri gukumurinda gaiganka ne kyamangana uruchari nje geso mugaka abutorwa magoro ubugima nigo kongerete sana ninje ngumosuguma namwira bakecho namwira paka ndonsi bono ubugima no burobo kongu nonye ne mirimo tware gukora gucimugundo turi gukora nonde isikurioka none chindagera kumurigeria bunarware to burwaire bwesukari inturi kunyara bono eto gusabaga aki abategerimo tokonye ase mukunyara bono gisagu torwa maguraya tari gutara tari kogenda ndonsi igo to gusabaga aki momokonye iguru ya maguru elinda twara maguru nera tare na ntware this time jogo kori gasiane igo guchakera guterwa maguru ntende gaiga nyumba ryoka kunya kumugendia se wheelchair ko morose chindagera na ndagere chuntori konyora gisagu torwa maguru no ene migundo tindiko genda gukora gasiororo nigo mberete nyumba ryoka igo na ndagera ntubwati buya igo tokoria chindagera gisi ngoros twarenge chindagera mugondo lakini ase bono iga kende nkeyo bantu tugutumia no ena mariogo anyagita unarware to burwairo bwesukari amariogo nigare expensive nigare about 13,000 gocha konyora chibesa bunechu gocha kugura mariogo ayiko mu maintain obugima bwaye bwesukari nigo borobo kon gakito gusaba gakimotokonye asayo Nyasaye abalinde naenda basini right mungino gukora imirimo miya sana gaiga na Nyasaye naye tiganye gugusisinia nye gukubeko gendere kunya kurinda umugaka Nicholas munchu murigirire nyige kunyarika no konye familia yiga inki yiga y'umugaka Nicholas nabo uko bawugusira asinjire ndiyo nsi oranyari inambu tutigire gaiga ngege netenga no chiko bakonya asukunyara wekera buno toko yokorera umugano wabo mugaka yiga Nicholas ukumu araka kurutinse mechiga cha ikuruma mutuntu Kitutu Chache North county ya KISII
gwikachinga kichinene ni tukumirana gucangia emegani ngabu ni yiga na gutigire Nyasaye iritira ni nguru kwa Purity Nyangwiso.